מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף קי"ב עמוד ב'. די גמרא גייט ווייטער ארומרעדן דעם נושא וואס זאכן וואס רעבעס האבן געזאגט פאר זייער תלמידים צו פאר זייער קינדער. איז לאמיר אנהייבן דריי שורות פון אויבן. ארבעה דברים ציווה רבינו הקדוש את בניו. פיר זאכן האט רבינו הקדוש מצווה געווען זיינע קינדער. די ערשטע זאך איז אל תדור בשכנציב, גיי נישט וואוינען אין די שטאט שכנציב, משום דליצני הוו, וויבאלד די מענטשן דארט זענען ליצנים, ומשכי לך בליצנותא, זיי וועלן דיך מיטשלעפן מיט זייער ליצנות, וועסט נאר ליידן דערפון. די צווייטע זאך איז, ואל תשב על מיטת ארמית, גיי דיך נישט זעצן אויף א גוי'שע בעט. איז איכא דאמרי דלא תיגני בלא קרישמע, זאלסט נישט גיין שלאפן אנע קרישמע, לייג דיך שלאפן ווי א איד, א איד פאר ער לייגט זיך שלאפן, גייט זאגן קרישמע, מאכט שטיקל חשבון הנפש, איז גיי שלאפן ווי א איד, גיי נישט שלאפן ווי א גוי. ואיכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן, דלא תנסיב גיורתא, זאלסט נישט חתונה האבן מיט א גיורת, כאטשיג זי איז א ערליכע פרוי, אבער למעשה די קינדער וואס קומען ארויס, די בלוט, די גוי'שע בלוט ליגט נאך אלץ אינעווייניג. צו אנדערע ווילן זאגן די קינדער האבן נישט קיין זכות אבות, איז מיט קיין גיורת זאלסטו נישט חתונה האבן. ואיכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זענען מסביר, ארמית ממש, אז ער האט געהייסן גיי נישט זיצן אויף א גוי'שע בעט, ומשום מעשה דרב פפא, און וועגן די מעשה פון רב פפא. רב פפא האט געהאט א מעשה אז ער האט פארבארגט געלט פאר א גוי'טע, און זי האט אים געשלעפט, איך גיי צאלן, איך קום, איך גיי. איז איין טאג זאגט רב פפא, איין מינוט, דו מוזט מיך צאלן. זאגט אים זאגט אים די פרוי, יא, איך האב די געלט, קום צו מיך אהיים און איך וועל דיר באצאלן די געלט. איז זי געגאנגען, האט גענומען איר זון האט אים געהארגעט, זי האט אים געלייגט אונטער א בעט, און ווען רב פפא קומט אריין צו בעטן דאס געלט, זאגט זי אים, זעץ דיך אויפן בעט, איך קום שוין, איך וועל ברענגען דאס געלט. רב פפא זעצט זיך אראפ דארטן, און זי קומט צוריק און הייבט מאכן קולות, מיין קינד איז געלעגן דא, דו האסט אים געהארגעט, געמאכט א גאנצע בלבול אויף רב פפא, און רב פפא האט געדארפט אנטלויפן. איז פאר דעם זאגט ער, אויף א גוי'שן בעט, גיי נישט זיצן דארטן, ומשום מעשה דרב פפא. און אוודאי קען מען נישט זאגן אז רבי האט געזאגט משום מעשה דרב פפא, ווייל רב פפא האט געלעבט אסאך שפעטער. נאר רבי האט שוין פארשטאנען וואס קען געשען, האט ער אים געווארנט, אויף א גוי'שע בעט זאלסטו נישט זיצן. און ווי די גמרא לייגט צו, ומשום מעשה דרב פפא זעהסט טאקע אז ס'איז געשען אזא סארט מעשה. די דריטע זאך איז, אל תבריח עצמך מן המכס, אנטלויף נישט פון קיין טעקס, דילמא משכחי לך, ווייל טאמער מ'עט דיך כאפן, ושקלי מינך כל דאית לך, מ'עט צונעמען פון דיך אלעס וואס דו האסט. די פערדע זאך איז, אל תעמוד בפני השור בשעה שעולה מן האגם, שטעל דיך נישט פאר א אקס, נאכדעם וואס ער קומט ארויס פון עסן, ער איז געווען יעצט אין פעלד, ער האט געגעסן, געב אכטונג פון אזא שור, פארוואס מפני שהשטן מרקד בין קרניו, דער שטן, ער איז משוגע יעצט, ער שפירט זיך גוט, ער איז אין א גיסטע, ס'גייט אים גוט, ער האט גוט געגעסן יעצט, זאלסט וויסן ער איז געפערליך און שטיי נישט לעבן אים. אמר רב שמואל, זאגט שמואל, בשור שחור, דאס איז אלעס געזאגט געווארן ביי א שווארצע אקס, וביומי ניסן, און אין ניסן, ווען אלעס וואקסט, די שור פרייט זיך, ער איז אין א גוטע מוד, דעמאלטס דארפסטו אכטונג געבן פון אים אז ער זאל נישט שטויסן. תנא רבי אושעיא, מרחיקין משור תם חמישים אמה, משור מועד כמלא עיניו. זאלסטו וויסן פון א שור תם דארף מען אוועק גיין פופציג אמות, אבער א שור מועד, איינער דו ווייסט אז ער קען שטויסן, האט שוין א גוטע רעקארד אז ער שטויסט, זאלסטו וויסן כמלא עיניו דארף מען אוועק גיין פון אים. תנא משמיה דרבי מאיר, ריש תורא בדיקולא, אפילו דו האסט א שור וואס זיין קאפ ליגט אים אינעם עסן, ער זיין קאפ איז ממש אין א קארב און ער עסט דארט און ער איז ביזי, נאכאלץ זאלסטו וויסן, סק לאיגרא אנטלויף אויפן דאך, ושדי דרגא מתותך, און נעם אוועק די לייטער וואס ליגט דארטן, ווייל דער שור איז דיך נאך מסוגל נאכצולויפן, איז אפילו דו מיינסט אה, ער איז ביזי, ער עסט יעצט, ער איז באשעפטיגט, זאלסטו וויסן ניין, אנטלויף פון אים, און אפילו די לייטער מיט דעם וואס דו ביסט אנטלאפן, דאס זאלסטו צונעמען. אמר רב זאגט רב, נזהר דתורא, הן הן, אז דו ווילסט רעדן צו דעם שור, דו ווילסט אים אביסל געבן א שטופ זאל בעסער ארבעטן, זאל אוועק גיין פון דיך, וועלכע ווערטער זאלסטו נוצן, הן הן. ווי דער רשב"ם זאגט, ערשט פשט אז ס'איז א לחש, נאכדעם זאגט ער ניין, נישט קיין לחש, נאר אז דו ווילסט אונטערטרייבן דעם אקס, די ווערטער וואס דו זאלסט נוצן איז הן הן. נזהר דאריה, פאר א לייב, וואס די ווערטער? זה זה. נזהר דגמלא, פאר א גמל, איז דא דא. נזהר דערבא, אז דו האסט פון א שיף, די מאטראזן, צו די שיפס קאפיטאן, זאלן בעסער ווארפן די שטריק, זאל קענען בעסער אריינברענגען דעם שיף אריין אין פארט אריין, וואס די ווערטער וואס מען זאל זאגן, איז הילנא האי, הילא והילוק היליא. אמר אביי זאגט אביי, עור, ודג, וכוס, חמין, וביצים, וכינים לבנים, כולן קשין לדבר אחר. די אלע זאכן וואס איך האב דיר דא אויפגעציילט, אז דו געסט נישט אכטונג מיט זיי, זאלסטו וויסן דו קענסט צוקומען צו צרעת. די גמרא מסביר, עור וואס מיין איך צו זאגן מיט עור? איז מאן דגני אמשכא דצלי, איינער וואס גייט זיך לייגן שלאפן אויף א עור, אויף לעדער וואס איז נאכנישט אינגאנצן באארבעט, דאס הייסט דו גייסט אריין אין א געשעפט ווי דארטן באארבעט מען עור, און דו לייגסט זיך שלאפן אויף דעם, זאלסטו וויסן דאס איז מסוגל צוצוקומען צו צרעת. דג, וואס מיין איך צו זאגן מיט א פיש? מיין איך צו זאגן בשיבוטא ביומי ניסן, ס'איז א גרויסע פיש וואס האט געהייסן שיבוטא, עס איז צו עסן יומי ניסן, קען מען צוקומען דורך דעם צו צרעת. כוס, וואס מיין איך צו זאגן מיט דעם? שיורא כסא דהרסנא, דו האסט די געפרעגלטע פיש וואס מ'האט געמאכט אין מעהל, די איבעריגע אויל אז דו גייסט עס טרינקן, זאלסטו וויסן קענסטו צוקומען צו צרעת. חמין, וואס מיין איך צו זאגן מיט דעם? חמימא דחממי ומשדרי להו עילויה א מענטש וואס גיסט איבער זיך, איבער זיינע פיס, איבער זיין באדי, גיסט ער איבער הייסע וואסער, און ער טוט עס צופיל מאל, זאלסטו וויסן קען מען צוקומען צו צרעת פון דעם. ביצים, וואס מיין איך צו זאגן מיט דעם? מאן דמדרך אקליפים, אקליפים, איינער וואס גייט איבער קליפים, איינער וואס גייט איבער שאלעכץ פון אייער, זאלסטו וויסן קען מען צוקומען צו דעם צו צרעת. כינים לבנים, מיין איך צו זאגן אז מאן דמכווי לבושיה, איינער וואס האט לייז אויף זיינע קליידער און ער וואשט זיין קלייד, אבער ולא נטר ליה תמניא יומי, און ער גייט נישט ווארטן אכט טעג און שפעטער טוט עס אן, נאר גלייך והדר לביש לה גלייך נאכן וואשן גייסטו עס צוריק אנטון, זאלסטו וויסן, בריין הנך כינים, די כינים קענען זיך צוריק אויפלעבן, וקשין לדבר אחר, און ס'קען צוברענגען צו צרעת. אמר רב פפא זאגט רב פפא, ביתא דאית ביה שונרא, א שטוב וואס איז דא דארטן א קאץ, לא ניעול ביה איניש בלא מתני, זאל א מענטש נישט אריין גיין דארטן אן קיין שיך, מאי טעמא פארוואס? זאגט די גמרא פשוט, משום דשונרא קטיל לחיויא, א קאץ, זי קען זיך קריגן מיט א שלאנג און זי וועט הרג'נען דעם שלאנג, ואכיל ליה און זי וועט אויפעסן דעם שלאנג, אבער זאלסטו וויסן, ואית ביה בחיויא גרמי קטיני, דער שלאנג האט אין זיך אזעלכע קליינע ביינער, ואי יתיב לה גרמא דחיויא אכרעיה, און טאמער אזא ביין ליגט ארום, און דו וועסט ארום קומען אנע שיך דארטן, און ס'וועט אריינגיין אויף דיין פיס, לא נפיק וועסט נישט קענען ארויסנעמען פון דארטן. ואתתקן ליה און וועסט אריינקומען אין א מצב פון סכנה. איז וועגן דעם, אז דו ביסט אין א שטוב וואס נישט דא דארטן קיין, אז ס'איז דא דארטן א קאץ, זאלסטו מאכן זיכער דו גייסט דארטן נאר מיט שיך. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן ביתא דלית ביה שונרא, א שטוב וואס האט נישט קיין קאץ דארטן, לא ניעול ביה איניש בהכרא זאל א מענטש נישט אריינגיין דארטן ווען ס'איז טונקל, מאי טעמא? ווייל דילמא מיכרך ביה חיויא, ווייל ס'קען זיין ס'דרייט זיך דארטן א שלאנג און זי וועט ארויפקריכן אויף דיר, ולא ידע דו וועסט נישט וויסן, ומתתקן, און דו קענסט אריינקומען אין א מצב פון סכנה. זאגט די גמרא ווייטער, ג' דברים ציווה רבי ישמעאל בן רבי יוסי את רבי, דריי זאכן האט מצווה געווען רבי ישמעאל בן רבי יוסי רבי, און זאגט אים אזוי, אל תעש מום בעצמך, מאך דיך נישט קיין אייגענע מום, וואס איך מיין צו זאגן איז אזוי, מאי, וואס מיינט ער צו זאגן? זאגט ער אזוי, לא תיהוי לך דינא בהדי תלתא, גיי נישט נעמען דריי מענטשן אין בית דין, פארוואס? דחד הוי בעל דינך, ותרי סהדי, אז דו גייסט נעמען דריי מענטשן דין תורה, איז פון די דריי זיי האבן דאך גארנישט צו דערלייגן, איז גייען זיי אפמאכן אזוי, צוויי פון אונז וועלן גיין זאגן עדות, און איינער פון אונז וועט ווערן דער נתבע. קומט אויס אז דא גייען מיר זאגן פאלשע עדות און דו וועסט פארלירן. איז פארדעם גיי נישט נעמען אין בית דין דריי מענטשן אויפאמאל. נאך א זאך, ואל תעמוד על המקח בשעה שאין לך דמים. עסט אריינגיין אין א געשעפט, עסט דיך נאכפרעגן אויף א פראדאקט, ווי אזוי ארבעט עס, פארוואס, פארווי, פארווען, און סתם דו ווייסט קלאר דו האסט נישט קיין געלט, זאלסטו וויסן ערשטנס ביסט א גנב און נעמסט צו יענעמס צייט, און צווייטנס, אנדערע מענטשן וועלן קומען דארטן, זיי וועלן זען אז דו וועסט עס קויפן, און זיי עס נישט קויפן, וועט יענער האבן א פארלוסט דערפון. איז פארדעם זאלסטו וויסן אל תעמוד על המקח בשעה שאין לך דמים. די דריטע זאך איז, אשתך טבלה, טאמער דיין פרוי האט זיך גע'טובל'ט היינט, אל תזדקק לה לילה ראשונה, די ערשטע נאכט, גלייך די נאכט פון די מקווה זאלסטו נישט זיין מיט זי צוזאמען. אמר רב, זאגט אבער רב, ובנידה דאורייתא, דאס איז דווקא אין אלטע צייטן וואס מ'האט געהאלטן נידה דאורייתא, דאס הייסט אזוי, מדאורייתא, א פרוי זעט דם נידה, ווערט זי טמא פאר זיבן טעג. איז ווילאנג אויפן זיבטן טאג איז זי ריין, איז ביינאכט קען זי גיין אין מקווה. אויך די הלכה איז לאמיר זאגן אויפן זיבטע טאג האט זי נאך געזען דם, אבער דורכן טאג אדער ביז היינט ביינאכט איז זי געווען ריין, איז דעמאלטס קען זי ביינאכט גיין אין מקווה, כאטשיג באמת וואס היינט אינדערפרי האט זי נאך געזען דם. איז אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אז ס'איז געווען אזא מצב, אויפן זיבטן טאג האט זי נאך געזען דם, איז די ערשטע נאכט, די נאכט פון די מקווה זיי נישט צוזאמען מיט זי, פארוואס? הואיל והוחזק מעיין פתוח, וויבאלד למעשה היינט האט זי נאך געזען דם, איז דאך דא עפעס א צד צו זאגן אז די מעיין איז נאך פתוח. און פאר דעם דילמא משכחה זיבה, עט זעהן נאכאמאל דם, עט נישט זיין קיין נידה אבער ס'עט זיין א פראבלעם פון זיבה, עסט האבן א פראבלעם, איז פאר דעם די ערשטע נאכט, די נאכט וואס זי האט זיך גע'טובל'ט, זאלסטו נישט זיין מיט זי צוזאמען. דערציילט די גמרא שלושה דברים ציווה רבי יוסי ברבי יהודה את רבי, דריי זאכן האט ער אים געהייסן את רבי, די ערשטע זאך איז, אל תצא יחידי בלילה, גיי נישט ארויס אליינס ביינאכט, זאלסט וויסן ס'איז א מקום סכנה, גיי נישט ארויס אליינס. די צווייטע זאך איז, ואל תעמוד בפני הנר ערום, אן קיין קליידער זאלסטו נישט שטיין פאר לעכט. און די דריטע זאך איז, ואל תכנס למרחץ חדש, גיי נישט אריין צו א פרישע, א נייע בית מרחץ, שמא תפחת, קען זיין די ערד דארט וועט צוזאמפאלן, ס'איז אלעס ניי, ס'איז שווער פון די וואסער, און דו פארשטייסט נישט, איז יא גוט געבויט, נישט גוט געבויט, איז גיי נישט אריין אין אזא נייע בית המרחץ. עד כמה ביז ווי לאנג? אמר רבי יהושע בן לוי, עד י"ב חודש ביז 12 חדשים. איז האבן מיר פריער געלערנט ואל תעמוד בפני הנר ערום. זאגט די גמרא אזוי, דתניא מיר האבן געלערנט, העומד בפני הנר ערום, הוי נכפה, איינער וואס שטייט אן קיין קליידער פאר א נר, פאר א לעכט, קען ער צוקומען צו עפילעפסי. און אויך והמשמש מטתו לאור הנר, איינער וואס איז משמש מטתו לאור הנר, הויין לו בנים נכפין, קען אויך צוקומען אז זיינע קינדער זאלן זיין קינדער וואס האבן עפילעפסי. תנו רבנן האבן געלערנט, המשמש מטתו על מיטה שתינוק ישן עליה, אז דער מענטש איז משמש מטתו און האט א תינוק וואס שלאפט דארטן, זאלסטו וויסן אותו תינוק נכפה, דער קינד קען צוקומען צו דער מחלה. ולא אמרן אלא דלא הוי בר שתא, דאס איז דווקא טאמער די קינד איז נאכנישט קיין יאר אלט, אבל הוי בר שתא אויב די קינד איז שוין א יאר אלט, זאלסטו וויסן לית לן בה, דעמאלט די סכנה איז נישט דא דארטן. ולא אמרן אלא דגני להדי כרעיה, דאס איז דווקא טאמער די קינד ליגט אויפן זייט פון די פיס, אבל גני להדי רישיה, אבער אויב די קינד ליגט לצד פונעם קאפ, דעמאלס לית לן בה נישט דא דעם פראבלעם. ולא אמרן אלא דלא מנח ידיה עילויה, אפילו די קינד ליגט אויפן זייט פון די פיס, און די קינד איז ווייניגער ווי א יאר אלט, דאס איז דווקא ווען איז די פראבלעם טאמער לייגסט נישט ארויף דיין האנט אויפן קינד, אבל מנח ידיה עילויה, אבער טאמער לייגסטו ארויף די האנט אויפן קינד, לית לן בה איז נישט דא דעם פראבלעם. האט מען פריער געלערנט, אל תצא יחידי בלילה, גיי נישט ארויס אליינס ביינאכט. זאגט די גמרא אזוי, דתניא מיר האבן געלערנט, לא יצא יחידי בלילה, א מענטש זאל נישט ארויסגיין אליינס ביינאכט, לא בליל רביעית, נישט מיטוואך, ולא בליל שבתות, און נישט שבת ביינאכט. פארוואס? מפני שאגרת בת מחלת, ס'איז א נאמען פון א שד, היא, זי, ושמונה עשרה ריבוא של מלאכי חבלה, און נאך 180 טויזנט מלאכי חבלה, יוצאין גייען ארויס, וכל אחד ואחד יש לו רשות לחבלה בפני עצמו, יעדער איינער האט רשות, גייטס אויפן וועלט און דו קענסט מאכן וואס דו ווילסט דארטן, מען געט דיך רשות צו טון וואס דו ווילסט, איז פאר דעם מיטוואך נאכט און שבת ביינאכט זאל מען נישט ארויסגיין. דערציילט די גמרא אז מעיקרא הוה שכיחא כולי יומא, אין אנהייב באמת איז דאס געווען כולי יומא, א יעדן טאג האט מען געדארפט אכטונג געבן, זונטאג, מאנטאג, נישט נאר מיטוואך און שבת, נאר יעדן טאג פון די וואך האט מען געדארפט אכטונג געבן נישט ארויסצוגיין אליינס אויפן נאכט. אבער זימנא חדא פגעה ביה ר' חנינא בן דוסא, איינמאל האט די מחלת, זי האט אים געטראפן ר' חנינא בן דוסא, אמרה ליה האט זי געזאגט צו אים, אי לאו דמכרזן עלך ברקיעא, טאמער נישט אז מען רופט אויס אין הימל, הזדהרו געטס אכטונג בר' חנינא בתורתו, געטס אכטונג פון חנינא מיט זיין תורה, סכנתיך וואלט איך דיך אריינגעלייגט אין א מצב סכנה, אזוי געט זי אים א זאג. אמר ליה, איז רבי חנינא נעמט די מצב און ער נוצט עס אויס, און ער זאגט זי אזוי, אי חשיבנא ברקיעא, אז איך בין אזוי חשוב אין הימל, דאס הייסט מען רעדט פון מיר, און מען זאגט אויף דיר גיי נישט שעדיגן ר' חנינא, אויב אזוי גוזר אני עליך, בין איך גוזר אויף דיך, שלא תעבורי בישוב לעולם, זאלסט מער נישט אריינקומען אויפן וועלט, דריי דיך נישט דארטן וואו מענטשן דרייען זיך, דו האסט גארנישט פארלוירן מער אויף דער וועלט, איך בין גוזר אויף דיך, איך וויל זאלסט מער נישט אריינקומען אויפן וועלט. אמרה ליה האט זי געבעטן צו אים און האט אים געזאגט, במטותא מינך, איך בעט פון דיך, שבק לי רווחא פורתא, לאז מיך עפעס פלאץ, דאס הייסט, געב מיך עפעס א טשאנס, ערגעץ וויל איך יא זאל איך קענען אריין קומען אויפן וועלט. שבק לה ליל שבתות וליל רביעית, האט זי געזאגט, ווייסט וואס, ליל רביעית מיט ליל שבתות, דעמאלס מעגסטו יא נאך אריין קומען אויפן וועלט. דערציילט די גמרא אבער, ותו חדא זימנא פגעה ביה באביי, דאס איז אמאל געווען וואס די מחלת האט אנגעטראפן אביי, אמרה ליה האט זי געזאגט צו אביי, אי לאו דמכרזי עלך ברקיעא, ווען נישט אז מען רופט אויף צום הימל אויף דיך, הזהרו בנחמני בתורתו, געטס אכטונג פון נחמני, כאילו איז געווען א ניקנעים פון אביי און זיין תורה, הוה סכנתיך, וואלט איך דיך אריינגעלייגט אין א מצב סכנה. איז אביי ווייטער האט גענוצט דעם מאמענט און האט אים געזאגט אמר לה האט ער געזאגט צו זי, אי חשיבנא ברקיעא, אז איך בין אזוי חשוב אין הימל, מען רעדט פון מיך, מען געבט דיך, מען געבט דיך אינסטראקשען, מען זאגט געב אכטונג פון אביי, זאלסטו וויסן גוזרני עלייכו, מאך איך א גזירה אויף דיך, שלא תעבורי בישוב לעולם, זאלסט מער נישט אריינקומען אויפן וועלט, אפילו דו האסט באקומען רשות פאר מיטוואך און שבת, איך בין גוזר אויף דיך זאלסט בכלל מער נישט אריינקומען אויפן וועלט. פרעגט די גמרא איין מינוט הא קא חזינן דעברו, אבער למעשה זעט מען דאך יא אז זיי קומען נאך אלץ, און מען זעט נאך אלץ מענטשן ווערן געשעדיגט. אויף דעם זאגט די גמרא, אמרי הני גזייתא נינהו, דאס איז נישט אז אלע 180 מלאכים, 180 טויזנט מלאכי חבלה קומען אריין אויפן וועלט, נאר וואס, דאס זענען די וואס דרייען זיך אין די ליידיגע פלעצער, ביי די כרמים, ביי די וויינגארטנעס, ביי די פעלדער, דארטן קענען זיי זיך דרייען, דארט ווי מענטשן זענען נישט. אבער דשמטי סוסיא וואס זיי האבן געהאט אז זייער פערד איז געווארן פארלוירן, ואתו דברי להו, קומען זיי אריין צו אונז ביי די ישוב ווי די מענטשן וואוינען, צוריק צו ברענגען און צו זוכן זייערע פערד. איז פאר דעם מאכט זיך אמאל אז איינער פון די שדים דרייען זיך יא צווישן מענטשן, און פאר דעם ווערן מענטשן טאקע געשעדיגט. אבער צו זאגן אז אלע 180 טויזנט מלאכי חבלה קומען אריין און זיי האבן רשות צו טון וואס זיי ווילן דאס האט זיך געענדיגט נאכדעם וואס מ'האט געזען די מעשה מיט ר' חנינא בן דוסא און מיט אביי וואס זיי האבן געהייסן אויף די שדים.